Mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan, i bas kita ndalani kerina kegeluhenta i bas doni enda, mari tetap lit semangat, sukacita, bage pe kemalemen ate si lit i bas kita kerina, si erbahanca turah tetap ketedehen ateta, lako banci kita ndahi Tuhan, i bas kita ikut muat bagin i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabuta minggu enda. I bas kami mpeseh renungen i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, enda kari erpalasken Masmur 104 ayat 31, bage pe iumputi ayat 33 seh ku bas ayat 35. Mari ras kita ertoto. Ajari kami, Tuhan, erbelas, nuriken kebenaren kataNdu, gelah i bas kami ikut merenungken ras ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda, erlayas perukuren kami, tambah semangat ras gegeh kami ndalanken ras nehken sura-suraNdu. Pakeken kemahenNdu si dem alu kekurangen enda, rikutken penampat Kesah Si Badia si ringan i bas kami. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, i bas minggu enda, Kata Dibata si iogeken kami Masmur 104 ayat 31, bage pe kari iterusken ayat 33 seh ku bas ayat 35, ibenaken kami ngoge kata enda. Ermulialah Tuhan tetap rasa lalap. Malemlah atena erkiteken tinepaNa. Rende ateku man Tuhan kidekah umur geluhku. Asa gedang geluhku, rende ateku muji Dibatangku. Mberangenna atena ende-endenku, sebab keriahenku reh i bas Ia nari. Kernepkenlah min i bas doni enda nari kalak perdosa. Imasapkenlah kerina kalak jahat. Pujilah Tuhan, o tendingku, pujilah Tuhan. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi renungen i bas perpulungen jabu-jabunta. Janah sebagai tema si peseh man banta emkapen, malem ate Tuhan erkiteken tinepa. Mejuah-juah nande bapa kekelengen kami. Salam sehat, salam penuh semangat man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas kita ngorati Kata Dibata enda, sada hal lebe adi nuriken kerna tinepa Dibata. Tidak ada kata yang terputus yang bisa kita ungkapkan. Daripada uga caranta ngenen karya Tuhan i bas Ia njadiken sinasana si lit i bas doni enda. E maka melala kita nuriken uga Dibata e hebat, uga Dibata e luar biasa i bas njadiken kerina tinepaNa. Ini tidak cukup rangkaian kata-kata si banci situriken. E maka selanjutna, i bas kita menikmati ciptaan Tuhan e, tentuna siidah uga jilena, uga hebatna, uga takjubna kita ngenen tinepa Dibata e, ketika kita memandang laut, ketika kita mandang ke gunung-gunung, sinen kerina bekas tinepa Dibata e, si jadi pengingat man banta mis kita teringat akan yang menciptakannya. Sinen kerina lingkungenta, mis si inget Dibata si jadi pencipta atas segala yang kita nikmati dan kita lihat. Kerina tinepa Dibata e banci enda nuriken ise si nepa ia. Kerina si ijadiken Dibata e banci nuriken bahwa Dibata e ermulia arah kerina tinepaNa. Enda mungkin kita secara manusia sebagai tinepa Dibata bisa kita ungkapkan dengan begitu dahsyatnya. Lalu ungkapen-ungkapen kata-kata si turiken kita enda kerna uga hebatna dan luar biasa cara Tuhan menjadikan segalanya yang ada di dunia ini. Seh makana i bas perikopta bas minggu enda. Si pertama si idah i bas Masmur 104 enda, enda teridah sada ungkapan pujian kepada Tuhan. I ja pujian enda iungkapkan kepada Tuhan, erkite-kiteken Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina. Janah Masmur enda encidahken keterlibatan Dibata i bas kerina si enggo ijadikenNa e. Artina keterlibatan Dibata si imaksudken kami. Kita lihat apa yang Dia kerjakan, langsung kita mengingat bagaimana Dia yang menciptakan. Bage ka pe sebalikna, ketika kita datang kepada Tuhan, kita merasakan kehadiran-Nya dari segala ciptaan-Nya yang ada di dunia. E maka i bas paksa enda me, Dibata la terjeng nepa doni enda, enda me si iungkapken pemasmur, la terjeng jadiken si nasa lit kerina si lit i bas doni enda. Tapi pe Dibata tetap berkenan hadir numpak-numpak kerina tinepaNa. Arah kai si ijadiken Dibata enda, teridah Dibata tetap engkawali nandangi kerina si enggo ijadikenNa e, sungguh baik dan teramat baik. Enda lebe sada bagin. E maka i bas si enda ayat 31 i bas perikopta enda. Enda si ituriken pemasmur kerna kemalemen ate Dibata erpalasken kerina tinepaNa. Uga Dibata sendiri sebagai pencipta terhadap segala sesuatu yang Dia jadiken, Dibata e pe malem atena nandangi tinepaNa e. Janah i bas si enda me pemasmur erpadan bahwa seumur hidupnya dia akan memuji Tuhan. Enda ncidahken bahwa uga tuhu-tuhu mbelin kal ungkapan daripada pemasmur nandangi uga karya terbesar Allah terhadap apa yang Dia ciptakan yang ada di dunia ini. Janah ituriken pemasmur i jenda, "Malem me atendu nandangi kai si enggo ijadikenndu enda." Sebab la lit alasen la malem ate nandangi kai si enggo ijadikenndu e. Ungkapan pemasmur enda la terjeng hanya nuriken kerna karya yang begitu besar, tapi teridah i jenda Dibata rikutken kai si enggo itepaNa e, Dibata enda erkuasa nandangi kai si ijadikenNa. Jadi teridah i jenda Tuhan menjadikan baik dan sangat amat baik, seh maka tinepaNa enda banci ncidahken kemulian si nepasa, ras si nepasa pe e ermalem ate nginen ciptaenna enda. Enda me si iungkapken pemasmur, dan satu hal yang dia ungkapkan dari ayat 31 adalah Dibata e pe erkuasa nandangi kerina si ijadikenNa i bas doni enda. Semua ada di dalam kendali Sang Pencipta terhadap tinepaNa. E maka rikutken ungkapen si ituriken pemasmur i bas ayat 31 enda, tentuna selaku kita sebagai tinepa Dibata, kita pun harus merespon daripada karya Tuhan. Enda me si ituriken i bas ayat 33. Kita pe iajuk sebagai respon tinepa Dibata nandangi kai si enggo ijadiken Dibata i bas doni enda, "Seumur geluhku, aku muji Kam, Tuhan." Respon pemasmur enda jelas kal iungkapkenna sebagai hal si iturikenna man Dibata, sebagai pujinna man Dibata, erkiteken perbahanen Dibata arah tinepaNa e. E maka responta uga ka nge enda? Apakah kita memberi respon seperti pemasmur tadi? Pemasmur mengungkapken uga ia nuriken respon yang dia berikan kepada Tuhan. "Seumur hidupku aku akan memuji Engkau, ya Tuhan." Enda sada janji, sada komitmen, sada tekad si ipesehna man Tuhan terhadap karya Tuhan itu sendiri. Kekelengen ni Tuhan. Kita pe tentuna i bas kerina kegeluhenta selaku tinepa Dibata. Amin pe lit enda kehususen tinepa Dibata antara kita dengan yang lain, kita diberikan kemampuan, kita diberikan moral, kita diberikan akal pikiran, memiliki budi pekerti lako banci merawat si enggo enda erbahanca mehuli ermulia Dibata arah tinepaNa e. Uga ka responta? Gelah ula min sempat si enggo mehuli si erbanca malem ateta, meriah ukur Dibata terhadap apa yang sudah Dia jadikan di dunia ini. Jangan sempat itu kita lalaikan. Sebab i bas kita engkelengi, njagai, ngusahai, itu adalah perintah Tuhan. Erpalasken kitab Kejadin. Jadi uga perentah Tuhan enda adi la sidalanken? Kalak si la ndalanken perentah Tuhan i bas kegeluhenna, enda tentuna kita melanggar aturan yang sudah Tuhan buat. Janah kai nina pemasmur, kita mungkin bisa saja dihukum oleh Tuhan karena kita tidak patuh terhadap perintah-Nya. Akibat ketidakpatuhan, kita layak untuk dihukum Tuhan. Tapi i bas paksa enda, i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta, labo kita berbicara soal hukumen si banci ituriken kami i jenda, tapi kita berbicara soal tanggung jawab yang harus kita lakukan dan laksanakan terhadap perintah Tuhan. Untuk ngelakoken perintah Dibata e guna banci kerina enda tinepa Dibata e tetap muji gelar Dibata arah keberadaanna si terselamatken, terjaga, ras terlestariken. Jadi uga nge enda ninta kekelengen ni Tuhan. Perlu kita mengingat kembali. Kerina si ijadiken Dibata i bas doni enda ras kerina isina, kerina si enggo iberekenNa man banta enda, sanggup memuji Tuhan, termasuk kita. Kita banci mujiken sada hal erkiteken teridah memang layak untuk dipuji. Perbuatan Tuhan layak untuk dipuji, bukan Dia gila-gila dipuji, tidak. Labo Ia haus untuk dipuji, tidak. Tapi memang Tuhan itu layak untuk dipuji. Uga kita ncidahken pujinta man Dibata arah tinepaNa, arah perbahanenta, arah pengkebet kegeluhenta ndalanken perentah Dibata guna engkelengi ras njagai kerina tinepa Dibata si enggo iberekenNa kuasa e man banta kerina. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, tugas dan tanggung jawab kita enda bukan hanya kita berhenti dan takjub saja ngenca arah babahta ngenca si turiken, tapi lebih dalam daripada sikap-sikap takjubta. Kita kagum terhadap karya Tuhan itu lebih dinyatakan dari perbuatenta. Lang dahndu ise kapndu la banci nuriken, "Dibata e hebat. Banci jadikenna langit bage, banci jadikenna lawit bagenda, banci jadikenna si nasa lit bas doni enda, mulai dari yang terkecil sampai yang terbesar. Semua unik dan memang tidak terpikirkan cara Tuhan menjadikannya." Banci saja si turiken alu kata-kata, tapi i bas nerusken enda, Tuhan lebih mau menyatakan kepada diri kita arah perpulungen jabu-jabuta enda. Uga enda kita memuji Tuhan dari karya-Nya. Apakah masih bisa kita memuji Tuhan karena memang semua karya Tuhan itu sudah rusak dan tidak layak dipuji lagi? Karena apa? Erkite-kiteken lit je perbuatan-perbuatan yang tidak bertanggung jawab terhadap alam tinepa Dibata. Enda mungkin jadi sada koreksi man banta, gelah banci sipekena dalam aksita, uga maka banci kerina lingkungan tinepa Dibata e teridah. Kai si inanamina, Dibata si ermulia ras terpuji. E maka masuk kita ku bas sharing ras aksita si pemena. Orang tua si metuana nuriken pengalaman geluhna kai si enggo berubah idahna i doni enda, tupung ia kitik denga ibandingken genduari, baik cuaca, musim, bencana alam, kerangen ras si debanna. Enda banci silakoken sebagai aksi ketika kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Engkai makana si metuana mungkin banci idahna uga dekahna ia nggeluh bas doni enda, bagaimana pengalaman dulu dan sekarang terhadap alam ciptaenta enda. Sibereken kesempaten e paling tidak si iturikenna e, enda jadi sada PR man banta. Uga kita enda memberikan keseimbangan kembali, nandangi si enggo ceda e, si berubah e, gelah lit keseimbangan si terjadi i bas kerina tinepa Dibata. Selaku jabu-jabu enda si peduaken ya, selaku jabu-jabu kalak si tek, kai si banci silakoken tandana ikut kita mpekena-kena lingkungenta, jabu-jabu. Tentuna dimulai dari keluarga kita. Banyak lingkungan-lingkungan si idah kita, ras enda la kita banci tutup mata kerna keberadaan si idah. Kai si lakoken kita? Lingkungen i ja kita tading, benahi lingkungen rumahta, bersih, asri, senang akap kalak reh ku je, kita pe tenang ianisa erkiteken sitata dengan baik kerina si nasa lit i bas lingkungen sekitarta. Kebersihen lingkungen e pe la banci lang enda mendukung sada kenyamanen kalak si tading i je. Jadi adina lingkungen rumahta sitata dengan baik, rapi, bersih, siaturken kerinana mehuli, tentu enda banci jadi contoh banci guna ikutken kalak si deban. Labo nentuken belang halaman makana mejile man tatapen. Tapi bicara sitik gia halamenta, kalau kita tata dengan rapi dan baik, bersih ia, enda tentuna banci kang berguna. Apalagi ka belang lahanta, marilah peduli kita, sebab sekecil apapun ciptaan Tuhan si lit i bas doni enda, dia berhak untuk hidup dan dia berhak juga untuk menunjukkan satu kebahagiaan sebagai tinepa Dibata, erkiteken ia pe terpelihara kegeluhenna arah kehadirenta kerina. La terjeng ukurta ngenca malem erkiteken tinepa Dibata, tapi si nepasa pe malem atena erkiteken tinepana e terjaga kelangsungen ras keberadaanna si enggo ijadiken Dibata i bas doni enda. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas lias atendu si nemani kami. Pasu-pasu kata enda gelah erguna guna banci ipegedang kami, ipakeken kami i bas geluh kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.